Jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan video terbaru. Seringkali dibuat kewalahan karena batuk yang tak kunjung sembuh. Sebagian orang beranggapan kecap manis yang dicampur dengan jeruk nipis mampu meredakan batuk. Meski belum ada penelitian secara medis, namun kandungan yang terdapat di dalam jeruk nipis mampu mengurangi gejala batuk. Bahwa jeruk nipis mengandung vitamin C yang kaya akan antioksidan. Senyawa ini mampu menekan radikal bebas, yang disebabkan oleh suatu unsur yang dapat merusak sel-sel jahat dan menyebabkan seseorang terserang penyakit. Antioksidan pada vitamin C juga bisa menstimulasi sistem kekebalan tubuh dalam melawan berbagai penyakit, termasuk infeksi saluran napas yang terkadang ditandai dengan batuk. Selain mampu mengatasi batuk, jeruk nipis juga bisa mengencerkan lendir dan mengikat dahak yang ada di saluran pernapasan. Jadi, buat kamu yang batuknya belum sembuh, nggak ada salahnya mencoba bukan? Jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan video terbaru.